Selamat datang di Arapa Channel, tempat di mana kegelapan selalu menyimpan rahasia yang tak seharusnya diketahui. Malam selalu menyimpan berbagai misteri yang tak dapat dijelaskan. Ada kalanya suara-suara aneh hadir begitu saja, mengusik keheningan dan menebarkan ketakutan bagi siapa saja yang mendengarnya. Suara-suara itu bisa datang dari mana saja tanpa benar-benar pergi. Suara pertama yang sering terdengar di tengah malam adalah ketukan di pintu atau jendela. Sebuah ketukan yang terdengar teratur, seperti seseorang dengan sabar menunggu pintu dibukakan. Namun saat dicari asalnya, tak ada siapapun di luar. Ketukan ini dipercaya sebagai ulah makhluk gaib yang ingin masuk ke dalam rumah. Konon, jika pintu dibuka, sesuatu yang buruk akan terjadi. Suara ini akan terdengar terus, mengusik setiap keberanian yang masih tersisa. Suara lain yang sering mengusik malam adalah tawa wanita. Tawa yang terdengar jauh dan melengking membuat bulu kuduk berdiri. Namun ada satu hal yang perlu diketahui. Menurut kepercayaan, ketika suara terdengar jauh, sebenarnya pemilik suara itu berada sangat dekat. Mereka mengintai, menyusup di balik kegelapan, dan menebarkan ketakutan tanpa perlu menampakkan wujudnya. Gelang kaki yang berderik lembut di malam hari sering dianggap sebagai tanda kehadiran dari sosok wanita gaib. Suaranya begitu teratur, setiap langkah yang diambil menggema dan jelas. Gemerincing itu biasanya terdengar mengelilingi rumah, mengitari ruangan, atau mendekati tempat di mana seseorang bersembunyi. Sebuah pertanda bahwa kehadiran mereka tak bisa diabaikan begitu saja. Suara kucing berkelahi yang terdengar di tengah malam mungkin dianggap biasa. Namun ada kalanya suara tersebut terdengar lebih nyaring, lebih menyeramkan, dan bahkan menggema ke seluruh penjuru rumah. Beberapa kepercayaan mengatakan bahwa suara ini bukanlah perkelahian kucing biasa. Terkadang ia merupakan tanda dari pertarungan gaib atau makhluk halus yang sedang mengusir sesuatu dari wilayah kekuasaannya. Suara yang lebih mengerikan adalah desiran kain panjang yang diseret dari atas lantai. Suara ini sering dikaitkan dengan sosok yang bergerak dalam bentuk terbungkus kain kafan, terutama di malam-malam yang sepi. Suara ini terdengar begitu jelas, seolah-olah makhluk tersebut sedang merayap perlahan mencari sesuatu. Suara ini biasanya muncul tanpa peringatan, hanya menyisakan kengerian yang terus menghantui. Suara lonceng kecil yang berbunyi di tengah malam sering dianggap sebagai kehadiran dari makhluk-makhluk kecil yang berkeliaran mencari sesuatu. Dentingan itu terdengar lembut, namun mengganggu, seolah diiringi oleh langkah-langkah kecil yang tak kasat mata. Suara ini biasanya mengitari rumah atau terdengar bergerak dari satu tempat ke tempat lain. Namun ketika dicari sumbernya, lonceng itu selalu menghilang dari semua suara yang terdengar di malam hari. Mungkin yang paling aneh adalah suara anak ayam. Suara lembut yang terdengar dari halaman atau sekitar rumah. Namun saat suara itu dicari, tak pernah ada seekor anak ayam pun terlihat. Beberapa orang percaya bahwa suara ini bukanlah suara hewan biasa, melainkan suara yang dibuat oleh sesuatu yang mengintai dari kegelapan. Ada kepercayaan yang menyebutkan bahwa suara anak ayam yang terdengar di malam hari
adalah pertanda buruk atau pertanda munculnya kuntilanak. Sesuatu yang tidak seharusnya berada di sana sedang mengamatimu dari kejauhan. Dari ketukan yang tak kunjung berhenti, tawa wanita yang melengking, gemerincing gelang kaki yang mengitari ruangan, suara kucing berkelahi yang penuh amarah, seretan kain panjang yang mencekam, denting lonceng kecil yang mengganggu, hingga kicauan anak ayam yang tidak pernah terlihat wujudnya. Semua suara-suara ini menyusun simfoni kengerian yang tak pernah dapat dijelaskan dengan logika. Mereka hadir bukan untuk dilihat, melainkan untuk didengar. Dan sekali mendengarnya, rasa takut akan terus mengikutimu, bahkan dalam keheningan. Inilah Arapa Channel, tempat di mana cerita horor menjadi nyata.